Приглашаются Кугушев Оюн, Михаил Колесников, федерал. А если систему? Там 2-0. Тут на видео видно, выходит он, свистит, потом тут. Да, да, да. Ты успел свистнуть. 65 килограммов, Абушеев Оюн, Колесников Михаил. Стоп. Ты свистнул? Видишь, свисток дал? Здесь можно вообще сильно. Ты красный предупредил. Потом опять балл. Да, исправь, исправь, исправь. Сильно. Ты показываешь? Борцы 2-0. Счёт после первого периода 0:1 в пользу борца синим трико. Немножко устал, наверное. А, бывает. Главное, остановил. Борцы на середину. Второй период. Счёт после первого периода 0:1. Дорогие друзья, Имени Валерия Сергеева. Зарзов Сапаров. Соотношение 0:3. 45 секунд до окончания встречи. Стоп.